Get mo, anak. Get mo, baby. Get mo na yan. Very good. Very good. Get mo na yan, anak. Get mo na, dali. Malapit mo na maabot. Malapit mo na maabot, anak. Get mo na to. Get mo na yan, dali. Malapit mo na maabot, anak. Malapit mo na maabot, anak. Dali. Very good. Ang galing eh. Very good. Dali. Ayun, mag-aabot mo na, anak. Get mo na to. Hold mo na. Dali, hold. Get mo na, anak. Very good. Ang galing-galing, ha? Ay, malapit na. Hold mo na, anak. Dali. Get mo na, anak. Ay, malapit na. Malapit na. Hold mo na, anak. Dali. Get mo na, anak. Get mo na, anak. Very good. Nagpahinga pa. Dali na, anak. Get mo na. Get mo na yan, ha? Malapit na, oh. Malapit na. Get mo na, anak. Dali. Get mo na, baby. Get mo na, anak. Sige na, get mo na. Malapit mo na makuha, oh. Ayan, very good. Yan, dapat gumaganyan ka para makuha mo. Ayan na, makukuha mo na, anak. Dali, get mo na, get. Ayan na, get. Kunin mo na, anak. Kunin mo na, makukuha mo na, anak. Dali, very good. Galing. Very good, baby. Dali, makukuha mo na, anak. Oh, very good. Makukuha mo na, anak. Sige. Ganyan, ang tuhod. Very good. Marunong na, oh. Galing-galing naman ang anak ko na yan. Dali, get mo na, anak. Get mo na, anak. Ayan na. Kunin mo na. Get mo na, baby ko. Get mo na, anak. Sophia, get mo na to. Get mo na. Makukuha mo na, oh. Dali, kunin mo na. Get mo na, anak. Napagod. Get mo na, anak. Ayan, oh. Makukuha mo na. Get. Get mo na, dali. Get mo na, anak. Get mo na, anak. Kunin mo na, anak. Dali, kunin mo na. Get. Get mo na, anak. Dali na, kunin mo na. Eh, makukuha mo na. Makukuha mo na, anak. Dali. Get mo na ito, anak. Get. Dali, get mo na. Ayan, o. Get mo na, anak. Get mo na, baby ko. Dali, get mo na. Huwag yung unan. Ito ang kunan mo, anak. Get mo na ito, anak. Get mo na, get. Dali. Get mo na, baby ko. Get mo na, anak. Get mo na. Ayan, get mo na. Sige na. Makukuha mo na, oh. Makukuha mo na. Dali na, get mo na, anak. Ayan, oh. Get mo na. Pahinga na. Get mo na, anak. Makukuha mo na, oh. Dali, kunin mo na. Hold mo na. Hold. Yan. Hold. Sige, hold mo na. Malapit na, anak. Sige, kaya mo yan, anak. Malapit na, oh. Hold mo na, dali. Hold mo na, anak. Hold mo na to, oh. Hold mo na. Hold. Very good. Ang galing, oh. Very good. Nakuha na ng baby. Ang galing, ah. Very good. Nakuha niya na. Ang galing naman ng baby niya, no? Nakuha na. Very good.